Snúk. Það er flækingur eru því að fnykurinn getur ekki þrimið þig. Hvernig var með að vera kona? Ekki ert þú hafa fyrir að þú að mér. Ég vissu nú ekki upphafið að þú ættir að fylgja með þig kaupandi þegar við Jón giftum okkur. Á, vissir þú það ekki nei? Ó nei, ég vissi það nú ekki. Þú skalt fara varlega í þær sakir, stelpa mín. Eða hver gaf ykkur 2000 króna teppið á stofugólfið? Það var nú það. En svo var tíðin. Það er engu líkar en það hafa aldrei verið keypt teppi í sögunni fyrr. Eða þá maður hafi gerst þessari teppi strusluðinni. Já, kannski það sé einmitt málið. Hann er bölvu drusla þessi strákurðinn sem maður álpaðast til að giftast. Með er djöfuls forsmáninn. Forsmáninn? Ó, segi já. En ekki kannaðist ég nú við að þú værir í járnbuxum. Hann fór að koma með þig heim hér áður fyrr. Ó, nei, kelli mín. Þurfti engan dósahníf á þig. Ertu þér samt? Svona, látt ekki svona illa. Hann lítur að mig að stinga þér orði. Og þessu stökkur upp á neðir. Það vantar ekki okkur túlan frekar. Nú, þú kominn. Og fullur eins og venjulega helvítis að ræfillinn minn. Ræfill! Ég? Nei, það gæði kjærlega fyrir nú nóg komið. Ég læt sko ekki bjóða mér allt. Gamla rott, hæ? Svona ekki þessi læti. Heið, kallskrökkur, þeirra fullorðið fólk er að tala saman. Jöfuls forsmáninn, fullur til hverrar tíðar og ekkert nema kjátturinn. Að hugsa til þess að hafa gifst þessu. Kemur ekki heim með einu næturnafrekari stelpa dóttur þín. Og þetta var skammast þín. Og ég sem hefur reynda ganginn í móðurstað. Línu. Ég er að tala og kæja þú. Það er greiðin er hjó fullur innan hann annaðis heljar tól og þig. Hórein! Ég man ekki betur en að þú þættir heldur skýtlegum pappýrur þegar. Ræfið! Þegar ég var... Ræmingi! Og svo hjálp maður þetta var í manneskja. Ekkert bau framan í mig! Þú ert að skammast því. Lagðist með hvala lúsa blessa sem var. Ef þú hefur ekki hægan, lætið til skara skríða og hringi á lögregluna. Gjöru svo vel og heldur kjafti, kall minn. Líni, hvað varstu hvað að tala um að Mæja verði ekki komin heima ennþá? Nei, því skildi hún koma frekar en drullus okkur en faðir hennar. Ég skal! Já, gæti drepið þig! Og ég geti mörgjarni lífstárun að turta þig! Ekki varstu nú á þeim buxunum, náðu þig kallið? Hann var aldrei á buxunum, alltaf með allt niður sig, öllum til síðis. Berra sann fíll, löngu búin að ég vil ekki líma. Líf! Þetta! Þú sért bara ekki eins fullur og vilt vera láta, kall mig. Ég var að spyrja telpuna. Hvað skyldi þér koma hún við? Komi hún við, segir það. Hvað? Theophilus, ætlar að drepa manninn? Ég veit ekki hvað á að gera við stelpuna. En ég verður ekki forðað. Hún fer í hundana og það með glans. Hvernig væri að setja stelpugáluna á hæli? Hæli? Þú skulum taka þetta orð í munn. Hæli? Jú, annars. Því ekki það. Ættu kannski að fara saman á einhver tælið? Hvað er þetta? Þarna ertu komin. Loksins! Ha? Já? Er hún komin, gálan? Ég vissi alltaf hún myndi skila sér farni. Hvað er að þér, stelpa? Ég brá svo þegar... Afi! Anni! Hún hefur ekkert leyfi til að berja einnun einn á þessu heimili. Þessi óskar! Hlustaði ekki á hann, hann er fullur eins og venjulega þetta svín. Hann hvers vegna kemur ekki fyrir núna, búin að láta mann bíð eftir þeir allan nóg. Hvar varstu? Ég var... Ykkur kemur annars ekkert við. En ég get satt sagt ykkur það. Ná, hvar?
Í gróðurhúsi! Ykkur kemur það ekkert við! Á ég að berja þig, rotta þig! Kemur okkur það ekki við? Það víst ekki. Þú skalt ekki halda áfram að verða okkur öllum til skammar og kom ekki heim heilu næturnar. Öllum til skammar? Hún er nefnilega loksins búin að ná sér aftur á strik eftir allt verbúðardagarnið. Orðin fín frú. Fín frú, gift þér. Kallt jöfull. Ég gæti drepið þig. Þið megið eiga ykkur. Ég þið skýt og verið sæl. Pabbi! Þeir eru stelpa, láttu hann fara. Já, látið hann fara. Hann kemur hvort þið er aftur. Það er nú djöfullin sem er. Maður má alltaf búast við því að hann komi aftur. Ætlar að enda eins og hvert annað úrrak. Ætlar að enda eins og mér sýnist. Minnstu hvort að svekkja ykkur. Ég ætla að ég burt. Ég vil ekki sjá ykkur. Þú ekki þetta með helvitis pakk. Maður er ástæðar sem hann kemur. Pakk, sagði ég. Ég ætla bara að ég burt. Já, segjum tvö. Hver sem væri maður til að koma sér burtu. Hvað er þetta tautað þarna, kall? Ég sagði að. Ég sagði hver sem gæti það nú. Þú sagðir já. En ég segi, þú skalt hafa þig hægan. Og þú verður send á hæli. Því skal ég lofa þér. Aldrei! Aldrei! Ég fer þangað aldrei! Heyrið þið það? Við sjáum til. Tækifæri sinna. Húsi Marí. Hún skrapp hann í næsta hús.
sagður að þær kæmu. Eitthvað þetta, Lady? Heldurðu hún hafi gott af þessu? Ertu komið saman, sko, bit, kempan? Nei, hvað, ég var bara að hugsa þér. Heldurðu ekki að hún hafi gott af þessu? Ég hafi bæði gott af því að fara heima. Já, en hvað? Ætlar þú að vera viðstættur? Viðstættur hvað? Þær kom í dag. Og ef þú verður viðstættur, segir ekki orð. Má að segja sér nei. Þær koma í dag að sækja Maju. Það var og. Það er bara að minna á að það hefur ekki verið tekið til hendinni hjá mér lengi. Ég hef haft annað að hugsa. Já, já, já. Samviskan. Skiptu þér ekki að því, segi ég. Ég hef sett honum úrslitakorti, skepnina þér Arna. Hann skal ekki komast upp með að þvælast þér blindfullur dögum saman að hans hafa verra. Hún hótar að reka okkur allar heimilinu. Þeir eru komin. Sælar, þér eru móðirinn? Nei, hún er... Nei, ég er stjúp hennar. Og hann, ég... hann er faðir hennar. Og þetta er af hennar Theophilus. Theo? Já. Má ég kynna mig? Jón Theophilusson. Ætla sé ekki upp í blíunni. Theophilus, enginn þarf að skamma sín fyrir það. Hvað er svo þetta? Forstöðu konar heimilisins. Kondinn, manneskja. Skreftu hann á því Maju. Við höfum sagt henni að hún fari á stúlknaheimili. Skólaheimili, það heitir svo í lögunum. Já, skólaheimili, gjörðu það svo vel. En við höfum ekkert annað sagt henni. En þetta ætti að vera þroskandi. Nei, það er alveg ástæðulaust að útskýra þetta nákvæmlega fyrir þeim. Þeir eru nógu erfiða samt. Þið kippu ykkur í guppi þó við verðum að neyðumst til að móti ekki neinn vettlingatök við hana. Ef með þarf. Nei. Það er eitthvað mál í þeim. Ekki að vera nöðsynlegt að mísinna barninu. Þið farið varlega með hana. Hún er viðkvæm. Við förum með hana eins og postu mín. Ah, þarna koma þau. Heilsaðu, Maja mín. Nei. Nei. Ég fer ekki. Ég skal aldrei fara. Við vorum búin að segja þér það. Þetta er þér fyrir bestu. Þetta er þér fyrir bestu. Það er rétt, Maja mín. Þetta er þér fyrir bestu. Maja mín. Hallt henni. Brenda! Það er vest fyrir þig sjálf eða þú ert ekki svo manneskja. Hér er engin manneskja. Svona, vertu nú róleg, Maja mín. Fiski. Hún hafi hjálpað mér. Já, sleppið henni. Skiptir þig á þessu, Theophilus. Segðum að loka við hinni. Þið bara ekki að loka mín. Nei, auðvitað ekki. Annars... Við gerum okkar besta. Kemur ekki til greina að þær setji því í myrkra stofu, barnum mitt. Þær hef að lofa því. Við skulum sjá þetta. Við erum alveg fullfærar það. Við gerum aðeins það sem nauðsyn krefur. Theophilus, hún lærir að biðja. Ég hef ekkert leyfi til að handtaka mig. Handtaka? Það er ekki verið að handtaka neitt. Þú ert yfirspennt á taugum. Svona, drífum okkur. Ég kem svo á morgun og sæki eitthvað fatarkyns á hana.
á því þinn tíma, María. Aldrei! Ekki mínu! Þú verður hér í nokkra daga og hugsar Guð. Nokkra daga! Aldrei! Dræsi með ykkur! Þú skalt ekki hafa betra þessu. Þú skalt ekki kalla mig dræsu. Þú skalt að læra að gæta tungunum. Hraðan á er tilbúið. Þú ræður því ekki hvernig eða hvenær þú deyrð. Hvað gerir hann? Hér átti að vera, ein. Og líta í eigin barm. Hugsa. Og byðja. Byðja? Byðja hver? Þér engin. Guð er allstaðar nálægur, María. Láttu mig í friði. Svona, María. Svona, María. Góð við þig. Góð. Já.
Elsku María. Ég get bara ekki lifað án þín. Ég myndi gera hvað sem væri fyrir þig. Brjálar þig og svona. Næstu nótt skulum við láta verða því. Ég veit að þú getur þetta. Þá skilur enginn okkur að framar. Enginn. Þinn vinur sem elskar þig. Elsku vinur. Ég er alveg viss. Ég heldur deginn að vera áfram í þessu viti. Þetta er eina leiðin. Þá verðum við saman. Alltaf. Ég veit þú býðir eftir mér. Svo getum við farið. Svo förum við saman. Bíddu. Þín María. Þessu orðbræði áfram, læt ég refsa þér. Refsa? Djöfulli nær ykkur ofar ykkar refsinga! Þegjum við skellra! Þú ert hrædd við hann. Ætlarðu að hegða þér eins og manneskja? Nú var maður að hegða sér hérna. Hvernig var látinn hátt dæna því var að kíkja út gluggann? Og kallaði á stráka fyrir utan. Djöfullin býr í karlmönnum. Hvað á ég oft að segja þér það? Syndin, María. Ef þið gerðu ykkur ekki grein fyrir þessu, farið alla til helvítis og kveljist þar. Það var ljótt af ykkur. Hvað? Að drekkjunum kettlingunum í baðkýrinu að þið voru kallkyns. Hver hefur sagt það? Morðingjar! Morðingjar í þakkubót! Allar með tölur, ekki í húsum hæf. Þið ættu allar að vera í einangrun. Ef þið ekki hættu þessu, farði beint í rúmið. Og þá svefnir í heitri ljós. Svefnir, svefnir, heitri, Þið skulið hafa verra af þessu.
að ég láti lögregluna vita þessu. Hvað var það? Foreldrar Maríu eru komin að heimsækja hana. Þau bíða niður í kapellunni. Maria! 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 Það er engin heimsóknartími núna. Nú? Við héldum að... Sæl, Maja mín. Við ætlaðum bara að líti inn og heilsa upp á þig. Hvað er afi? Akkur kom afi ekki með þér? Það er ekki heimsóknartími í dag. Því afi láti setja hann á hæli. Við hefum ekki síðan að síðan hún kom hingað. Hér er regla á hlutunum. Það er líka mér þessi óregla allir alltaf að drepa. Hvernig líður þér? Snertu mig ekki. Það er nóg að þurfa að vera innan um þetta pakkina þó að þú farir ekki að þukla manni líka. Þukla? Hvað hefur komið fyrir þig? Ég hef ekkert við ykkur að tala. Ekkert. Það voru þið sem sendu mig hingað. Hún er of taugabílu til að fá svona heimsókn, ég segi ykkur alveg satt. Viltu ekki bara koma upp á herbyggið þitt með mér, elskan, og leggjast fyrir? Þau geta komið seinna. Upp á herbyggi með þér og fá heita mjólk undir svefnin. Með svefntöflum í, sem að dettur út af eins og skotin önd. Eða kannski einn kost. Ættu þessu nú. Svefntöflar, heyrðu þetta hljóð? Ha? Þetta er auðvitað allt ósatt. Það er fá flóaða mjólk undir svefnin, það er allt og sumt. Það róar þær. Það geta aldrei sagt satt orð. Róar? Magnil, þú er dittur niður dauðar myndið að segja að það væri bara Magnil. Maja mín, og við sem heldum þú væri svo ánægð hérna. Ánægð? Við sem heldum þú væri svo ánægð? Það væsi nú ekki þig hérna. Ég á bátt með að trúa því. Með þessi fín heitall upp á veggjum. Þetta eru sko einu fínitinn hér að þú vilt fá að vita það. Hér eru ekkert nema lygar og prettir og keleri upp alla veggi. Hér er allt gert fyrir hana sem hugsast getur. Hún er ánægðari en hún vill vera að láta. Afsakið. Þið vitið ekkert ástandið hérna. Þær, stelpurnar, koma að þeim nöktum. Ha? Nöktum? Hverjum? Tveimur gæslukonunum. Er þetta satt, Maja? Stelpurnar segja það. Alveg nöktar. Þegi þau. Þér fyrst að klæmast af þessu. Önnur var bara í peysu. Og hvað voru þeir að gera? Í baði? Ha? Í peysu? Já, hvað skyldu þeir hafa verið að gera í peysu? Þar sögðust vera að lesa. Ha? Lesa? En það lögu því. Lögu hverju? Að það væri að lesa biblíuna. Skammastu þeim, Maja, fyrir að ljúga svona upp á þeim? Jæja, en hvað eru þú alltaf að kássast utan í mér? Kássast? Það eru eitthvað einkennilegar. Sama hvað þið segir. Og svo bjóða þær okkur góða nótt. Með kossi. Kossi? Og einhvern tíma hefði maður ekki slegið hendina á móti því. Hvað er eiginlega athugavert við það, þó að kyssa ykkur góða nótt? Ég veit ekki betur en ég hafi kysst þig góða nótt einhver tíma. Það voru æri land síðan mínu, ég vissar... Skiptu þér ekki af þessu Jón Teófílsson. Hvað ætlum þú veitir svo sem er það? Aldrei heima. Þetta er tómur heilaspun í þér. Ég held maður að viti hvernig stelpur og ykkar aldrei hugsa. Til hvers erum við að eyða tími í þetta röfl? Þetta moka líginni og ódáttaskapnum út úr brjóstunum á okkur. Úr okkur? En hvað þig? Allsherjar kyssa þín! Maja, skammast þig. Hún er þá móðir þín. Stjúpmóðir. Á ég að lúberja mig til. Ekki hér. Frammi fyrir heila þér ásjónu, það verið skemmtilegt til að afspörna. Er þetta ekki hann Gabriel? Þetta er syndin, pabbi. Ha? Synd. Já, myndið hana.
Sér engill. Engill? Ég meina nú að við sjá. Við lærðu í skólanum af... Af hvað? Af syndinni karlkyns. Syndin karlkyns? Hvers konar svarti skóli er þetta eiginlega? Það er köttur hérna. Hann er kvenkyns. Hæ? Kvenkyns eins og kettlingarnar. Það er læða. Hæ? Læða? Það vil ekki hafa neitt karlkyns í húsinu. Ekkert sem minnir á djöfulinn. Djöfulinn? Hvað á þetta eiginlega ganga langt? Ertu ekki enginn að vita um að stelpa? Nei. Það er... Við ættum að fara að hypja okkur. Hvað í fjáranum gengur eiginlega á hérna? Þetta. Þetta hvað? Þetta helvíti. Helvíti? Já, ég sagði það. Nú er nóg komið. Þú ættir að fara á geðveikra hæli. Þetta er geðveikra hæli. Viltu þakka niður inn í dótturinni? Áður hann verið búin að koma okkur allir mikið landur. Ég? Já, þú, hver annar? Svona næja mín. Snertu mig ekki! Þú ert sveinu góð við að föður þinn. Föður? Þið berið ábyrgð á því að þau mér að takast að gera mig brjálaða! Og hinsegin. Hvað áttu eiginlega við, Telma? Við láttu senda þig heim, María. Við lokum hann inni. Það er engin heimsókn með tími núna. Hvenær getum við tekið hana heim? Hverja? Það er Maríu litlu. Maríu? Hana? Það er áreiðanlega ekki komið að því. Þið getið verið alveg róleg. Við vorum að velta því fyrir okkur að okkur langa til að taka hana heim. Við viljum gjarnan taka hana með okkur í dag. Með ykkur? Þið getið velti fyrir ykkur, en heim fer hún ekki. Hún verður að vera hér í 1 til 2 ár. Hún á að ljúka skólanum. Ríkið er búið að borga fyrir hana, því breytir enginn. 1 til 2 ár? Enginn breytir því sem ríkið ákveður. Ríkið? Er það guð almáttúr? En hún er að verða ný manneskja. Það á enginn Maríu nema við. Hún á langt í land. Enginn breytir því sem við opinbera hefur ákveðið. En við ákveðum annað. Ég skal komast heim. Þið skulu ekki koma í veg fyrir að skröpuna ykkar. Ég skal! Viltu fara í einangrun strax? Við gerðum það eitt sem rétt var. Skyldan er okkar fyrsta og eina boðorð. Allt annað víkur fyrir henni. Fatta! Róli, Maja. Við sjáum til. Það er vita þýðingalaust fyrir ykkur að hugsum að fá hana heim núna. Þið hafið engan ráðstöfunarrétt yfir stúlkunni sem stendur. Ríkið hefur tekið hana að sér og okkur hefur verið falin umsjá með henni. Það var skrýtt. Hún líkur skólanum. Ég veit ekki betur en það hafi verið við sem komum henni hingað. Hún hafði ekki brotið af sér. Ég heimta... Einmitt það. Annað staðfestu því í skýrslunni. Undirskrifaðri. Viljið að ég sæki skýrsluna sem þið gáðum hana? Á ég að sækja hana? Hvern? Gjörðu þið vel? Við vorum... Ég botna ekkert í þessu. Þetta verður allt snúist við, já. Við útkljáum þetta seinna. Nei!
Verðum við þá frjáls? Eftir skammastund endursýnum við Gullkálfa. Blaðamaður sviftir hulunni af fjármálahneyksli hjá alþjóðlegu stórfyrirtæki. Thank you.